Sesta-feira ne'e, Fundasaun Klibur Matadalan hala'o reuniaun anuál ho funsionáriu sira husi Institute of Business, hodi hala'o avaliasaun servisu durante tinan 2024 nian, nune'e mós elabora planu de asaun orsamentu ba tinan 2025. Fundadór no Prezidente Asembleia Jerál Abel da Costa informa, enkontru anuál ne'e hala'o kada tinan ne'ebé sai hanesan tradisaun ida ba Fundasaun Klibur Matadalan. Até agora, ami avalia katak servisu fundasaun ne'e di'ak, razoavel. Maibé, haree ba fali oin, buat sira ne'ebé nia halo durante ne'e sei ki'ik liu. Nia tenke aumenta nia kualidade, aumenta nia kapasidade, haforsa an para bele iha kbiit para tama iha merkadu internasionál. Fundasaun Klibur Matadalan nia agora halo ona 24 anos. 24 anos de ezisténsia iha Timor. Nia unidades barak, ida maka IOB, ida maka ETI Dili, ETI Baucau, ETP Atalari, ETI Maliana, IOB Maliana, iha Waikuf, ho tan instituisoens sira seluk. I entaun, ami hotu-hotu halibur iha ne'e, ho ninia dirijentes, reprezentante sira, para elabora planu de asaun i orsamentu ba tinan 2025. Loron tolu ne'e importante. Tanba ami sente katak, bainhira ita atu husik tinan 2024 tama 2025, ita-nia nasaun Timor-Leste sei tama iha faze foun. Primeiru, Timor-Leste sei tama iha ASEAN, sei sai membru ASEAN. Kuandu ko'alia membru ASEAN, ne'e períodu de kompetisaun. Ita tenke hadau malu ou moris hamutuk ho nasaun sira seluk. Abel da Costa hateten, ba futuru Institute of Business sei mellora di'ak liután kualidade formasaun ba manorin-na'in sira, tenke iha abilidade no koñesimentu hodi bele kompete no tama iha merkadu internasionál. IOB sei halo planu ida para mellora kualidade de formasaun. Primeiru, forma profesores. Profesór sira-ne'e tenke iha kualidade di'ak. Tuir regras husi nonu governu nian, ne'ebé hato'o liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, ne'e, profesór ka dosente sira tenke hatene portugés, para bele hanorin portugés. Depois hatene mós inglés, i hatene tan lian sira seluk. Depois, tenke abilidade, iha koñesimentu oioin para bele, ninia lulusan sira, sira be akaba ensinu superiór, tantu lisensiatura komu mestradu, bele iha kapasidade para bele tama merkadu internasionál. Enkuantu Fundasaun Klibur Matadalan nia ezisténsia Timor-Leste tama ona ba tinan 24. Tuir ajenda enkontru ne'e sei hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 27 to'o loron 29 fulan Dezembru tinan ne'e.